Perpulungen si mehamat, man kam kerina kalimbubu kami, ras puang kalimbubu kami, maka enggo me enda lit merambu-rambu itehndu maka anak kami, sekitar jam 5, jam 6, dua wari si lewat. Tiba-tiba melimber kapna. Jadi, gerak cep me enda kami kerina ibaba ia ku Rumah Sakit Siloam. Seh jah, nina dokter, enggo icubana, ipompana, malah ilebihina waktuna, maka nina sope lenga seh jenda pe enggo me ia lanai lit. Tapi enda lakuken kami standar terakhir. Gelah ula kari kam pe akapndu la pesikap kami. Bage me nina. Maka ipompana sampai kurang lebih 20 menit. Je maka turikenna bahwa anak kami enda ibaba pe ku jah dalan enggo lanai lit. I jenda pe labo lit prosesna, setengah jam pe ia rasa sakit. Jadi ia lawes ku Dibata dalam keadaan tenang. La lit kegelisahan pe la lit. Tambar si ibereken ipanna pe labo lit. Bage me ning kami kalimbubu, ndube perjanjinna ras Dibata. La kita sada pe ngasup nagangisa. Bage pe anakndu ras kempu kami kerina. La kami sada pe ngasup ngalakenca. Enggo ibaba ia ku rumah sakit ngasa gegeh. Tapi seh jah lanai lit anakndu nina. Labo lit kronologis uga pe si ngasup kami nurikenca. Bage me perlawes anak kami. Karina nge enda kita lanai erkuan mulai jenari seh gundari. Jadi bage me kalimbubu kami, lanai kami beluh nambahisa. Uga ning kami man bandu adi radu sengget nge enda kita kerina. Ngasa gegeh enggo idalanken kami, enggo ipesikap. Tapi ning kami ndai enggo bage padanna ras Dibata. Ise pe lanai kita ngasup sikapsa, kecuali si ikutken dalan si enggo tentuken Dibata man bana. Bage me kuakap ning kami man bandu kalimbubu. Terbeluh kam kari, gelah kami pe, anakndu, kempundu, turangndu, banci kami terapul kerina jenda nari bas pengarak-ngarakndu. Bage me kuakap bas kami nari, man kam kerina senina kami, adi lit si angkandu terjelasen, tambahi. Adi aku ngayak bage ngenca pengetehku, kelawesen anak kami Radenta. Man si hamati kami, kalimbubu kami, terus kam puang ku puang, lanai kami beluh erbelas kalimbubu, enda me kami Sembiring Milala anak berundu, sengget kal kami begi si bagenda rupa, lanai kami teh kami gua ngadap ku kam, e maka beside, ola tambah-tambah i bas pusuhndu, i bas kami, la beluh ncibalken ras la ka beluh kami, gua kin seharusna kami anak beru petunggungken kalimbubu kami, i bas side mindo maaf kal kami. Enda me kata bas kami selaku bere-berendu Sembiring mergana. Mindo kal kami gelahna kamlah terus si masu-masu kami, gelahna mejile pagi pedalanen ku depan enda. Enda cakap bas kami nari, tah lit denga teman sembuyak kami si nambahisa, bujur. Sinihamati kami, kalimbubu kami, seh ku puang ni puang kami. Tedis kami jenda Sembiring si nterem, si pasar ate ceda, i bas kelawesen senina kami, kempundu beberendu, kami kerina pe i bas paksa enda Sembiring si nterem enda manapulen. Senina kami Milala mergana. I bas getem, iakapndu e getem kang iakap kami. I bas kam kebenen e, kebenen kang iakap kami. Raden enda ras kita i jenda, mulai kin ia Permata nari, mulai kin ia anak perana nari. Nderbi nai igar-gari kami sitik dokumentasi tahun 2002, ia jadi Bapa Aron, ras piga-piga Permata kerinana, landek, mejile kal perlandekna i bas pengadaan dana pembangunan gerejanta. Jadi i bas anak peranana nari pe ia enggo mbereken dirina lako ndeher ras Dibata. Erkiteken si e makana kami pe longgar kal ukur kami, sebab kai si ilakokenna sedekah enda sue ras si isuratken i bas Yohanes 14 ayat 6. "Akulah jalan, kebenaran, dan hidup. Tidak ada satu pun yang datang kepada Bapa di sorga kalau tidak melalui Aku." Jadi, senina kami enda, Bapa Axel, enggo ndalanken sue ras ajaren kinitekenna. Man kam, anak kami sekali, Mama Axel, bage pe anak kami si telu, sue ras si ititipken kakandu beberu Tarigan, makana kami ka sekali jenda bapandu. I bas pustaka isuratken aku, diberu mbalu-mbalu itemani Tuhan segedang geluhna. 1000 kalak ndabuh i sebelah kawesndu, 10.000 sebelah kemuhenndu, lang kenai kam. Kitik-kitikna nari Raja Daud ngidah makana seh asa enggo mbentar bukna, asa metuana, la pernah anak kalak benar itadingken Tuhan, la pernah ia jadi pemindo-mindo roti. Jadi wari enda ititipken kami man bandu Pilipi 4 ayat 13, "Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan." Jemakndulah e i bas kegeluhenndu. La terninta ku lebe, tapi enggo cidakken Tuhan. Bagi ndai si totoken anak kami, kempu kami, makana nanti saya mau jadi sarjana, Pak, nina. Siaminken ndai kerina, maka tuhu-tuhu jadi sarjana pagi ia kerinana, janah kebanggaan kal pagi man senina kami. Jadi, man kam senina kami, Milala mergana, endam senina, i bas kebenenndu e pe kami kebenen, i bas lukandu e pe kami luka ngakap kami. Jadi sitatang-tatangen kita gelah radu lampas ka kita terapul kerinana. Itambahi senina kami si deban. Perpulungen si bas kecedan ate, si mehamat, kalimbubu kami Ginting mergana, kerina kam apai pe la ndobahen, si mehamat puang ni puang, kalimbubu kami Karo mergana Tarigan, raduken temanndu sendalanen kerina. Bage pe si mehamat kerina sangkep nggeluh si enggo hadir i bas ingan enda. Si perlebe tentu kami bagi nina ndai si erbelas perlebe i bas Sembiring si nterem. Tuhu-tuhu sengget dingen ceda kal ate kami, erkiteken senina kami Milala mergana, mama kami, Bapak Kesiala Sembiring Milala enggo leben ngadap ke Tuhan i bas dua berngi. E maka i bas kesempatan enda tentu rikut ndai si perlebe erbelas pe bahwa ceda ate si seh bas kam senina kami Milala mergana tentu jadi ceda ate bas kami. Janah pengharapan kami tentu seninandu kami kerina Sembiring si nterem, tuhu-tuhu ngarap maka kam kerina senina kami Milala mergana, megegeh kam, kami pe megegeh. Rikut kerina kita lampas terapul. Secara khusus man mami tengah-tengah jabu enda bage pe age-age kami kerina, bagi ning kami nderbi nai pe bahwa satu bagian perjuangan si mehuli si enggo cidaken mamandu be, tentu enda pe si jadi akap kami jadi sada ingeten si mehuli. Tambah tole si e pe jadi pergegeh man kam khususna mami, kenca si enda kari sebagai orang tua tunggal, tek kami maka kerina si mehuli si enggo irancang Tuhan jadi ku tengah-tengah rumah enda, jadi ku tengah-tengah jabu enda, seh maka pengarak-ngarak Tuhan pegegehi kam khususna mami bage pe kerina age-age kami. Seh kerina sura-sura si enggo irencanaken raduken mamandu be, seh maka tek kami jadi kesaksian si mehuli, tinading mama enda lanai rumah. Maka kami bas gelar, sekali nari bas gelar Sembiring si nterem, ngarap maka meter kam terapul bagi terna kelawesen mama la siarap. Tentu bagi kalah kami berharap maka labo enda ilupaken, tapi meter kam megegeh, seh maka memulai menapaki hari-hari baru rikut pengharapan ras Dibata. Jadi bage me akap kami umputen kata si banci peseh kami, nterem kami jenda kerina Sembiring si nterem, tambahi teman-teman kami si debanna. Nala bujur, Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur. Perpulungen si erceda ate, situhuna nande tengah jabu ndai melala atena ngerana. Tapi lanai ia banci erbelas. Enda sentabi kami man kam kalimbubu kami bage pe terus ku puang. Kebetulan kami serari enda katawari pe kami ras. Seh ngadi lawesna pe terakhir ndai. ras kami maka momor. Adi kata nibelasken ningen, lanai kap kami lit man belasenken saja bas nangkih-nangkih matawari enda, enda kita enggo piga wari si lewat seh nge di paksa enda kita enggo teran sora, mungkin sekali kita enggo teran rupa, e makana i bas kami erbelas pe enda secara khusus, labo kap kami salah bicara man kam agi kami nande Acel, erbelas kami, megegeh kam agi kami. Nterem kami jenda temanndu arih. Labo kam pediat kami sisada, i bas kam kesusahan erkata kam, ras-ras kita pagi arih-arih. Uga si mehulinda makana anak-anakta pe kerina banci seh pagi sekolahna bagi si isuraken senina kami. E makana man kam anak kami Acel yang paling tua di keluarga anakku, pintar-pintar kam. Kam sebagai pengganti bapakndu, adik-adikndu perlu bimbingan juga, mamakndu sama kalian berpikir bagaimana supaya keluarga bisa terus maju walaupun bapak tidak di rumah lagi. Di mana ada kam nanti merasa kesusahan, bilang, "Banyak kami di sini bapak-bapakndu," ya. Jadi kami berdoa supaya Tuhan memberikan kekuatan dan kam tetap menjadi sukses nantinya. Itulah pengharapan kami. Ya, enda man kam anak beru kami, enda lebe bas kami nari sitik. Bujur. Tes. Bujur kataken man Tuhan Dibata, enggo banci kita pulung i jenda dalam keadaan duka. Memang, sitik aku ngerana tentang kelawesen senina kami enda. Aku sangat terkejut, ya, terus terang saja waktu la tidak masuk akalku waktu aku serang aman. Tidak masuk akalku. Si nete lawes. Entah salah, entah salah. Dungna jelas iban Bapak Christian begini, "Oih," ningku. Jadi, kami pun turut berduka cita bas keluarga kami, bage pe man ras Sembiring si nterem. Aku mbue memoriku ras agiku enda Axel, ya, enda ras teluna kami biasana, waktu lenga Covid. Kuingat ia, adi lit undangan dauh sitik, "Bang, telepon aku." "Sama kita, Bang." Tetap katakenna. Adi undangan pasti ras kami. Pasti ras kundul ras, ngerana-ngerana total. Jadi, teringat aku. Jadi, adi undangan kari ise si nelpon aku. Minimal, memang aku mon berangkat sendiri, tapi minimal lit si ngingetkenlah, "Bang, sama kita." Bage ia. Enggak, aku naik mobil sama kakak, kadang adi ndeher aku naik sepeda motor, ningku. Bage ia. Jadi si nenta enda memang aku rusur ka ada ku jenda, kudas ka kami, nin Bunga. Bagenda ciri-ciritana nina. Jadi, ya, man agiku ningku sekali nari, ya, selamat jalan agiku. Ya, semoga Tuhan menerima kam i surga, bage pe man adik kam nde Axel, ras anak-anak kami, Axel. Memang ini bukan rencana kita, rencana Tuhan, ya. Kita nggak bisa. Karena begini, Bapak juga berpikir, tidak ada sakit kok. Tidak pernah mengeluh. Hanya ningku waktu kerja anakta Okta, "Kam terlalu gemuk gundari," ningku. "Kurangi makanlah," aku bilang. "Enggak, Bang, aku biasa-biasa saja." Kam lihat kam, memang begitu, tapi aku lihat kita jarang-jarang ketemu, kam gemuk ningku. Taruh kena aku kerja dalan dua, dabuh ka mangga pas, dia kena pas aku, jadi mangga. Dari je. Jadi mbue aku ras Bapak Selda cerita-cerita, man waktu lenga Covid merenda, "Bang, aku i mall, ke rumah kami ngopi kita ya." "Oke, oke, timai." Bage waktu lenga Covid. Kuingat kal. Jadi, kadi si nenta enda, ya, ningku memang sangat-sangat kehilangan kita. Kerina kita sangat kehilangan. Pernah kai ngerana aku enggo aktif i bas sektor Nasaret sebagai kadina, adi la salah, pengurus Mamre nina bagian keuangan, bagian bendahara. Bendahara nina. Ih, mejile ningku. Mejile ningku. Teruskenlah ningku. Em ia i bas adikku nari, ya, bas aku nari pe ningku selamat jalan. Em kita pe, mana agi kami, ras anak kami, sabar, semoga Tuhan sering memberkati kita semua. Jadi, kalau anak kami Axel sering ke rumah, ya, main ke rumah, bawa mama. Ya, kami juga nanti sering juga kemari, ya. Oke, sibar mi nari, bujur. Perpulungen si erceda ate, bujur sikataken man Dibata, aminna gia iluh i bas mata. Si hamati kami, kam kalimbubu kami Ginting mergana. Tedis kami jenda mbereken kata man sembiak kami Sembiring mergana i bas kecedan ate. Bagem sembiak kami Sembiring mergana i bas penadingken Raden sengget kita kerina. Labo siarap banci ia lawes bagenda nadingken kita. Sebab selama enda pe sidah labo lit kai pe keluhenna, labo lit pinakit sieteh. Tapi bagem sembiak kami Sembiring mergana enda kerina la banci peratenta si jadi. Tuhan enggo nuduhken kuasaNa. E maka bage bas kecedan atendu, kami pe sembiakndu ikut erceda ate. I ja iteh kami maka penadingken Raden pe kempu lit telu. E maka bage sembiak kami Sembiring mergana, ras-ras kita ngarak-ngaraksa, i ja pagi la terkerindu. Ngata kam man kami sembiakndu, ras-ras kita kerina. Gelah ula min pagi i bas perjuangen kempu pe la teridah min Raden lanai rumah. Jadi bage me sieteh nterem kami jenda pulung, kata enda kata tambahan. Bujur. Perpulungen si erceda ate, i ja paksa gundari, je denga kita itemani Tuhan ras mejuah-juah. Man kam kalimbubu kami, apai pe kam la erndobah. Denta, uga nge ningku man kalimbubunta e, nakku. Uga kam beluh minggu da bage ban nindu nge, nakku. Lanai kal pagi aku ku taneh Surbakti ndai. Bage nge nindu, Denta. Lanai kal aku beluh, nakku. Siapai kam lebe ku lebuh, Raden? Turang si nterem. Kaka tua. Uga nge ningku, Denta. Uga nge ningku man anakndu e, nakku. Ulih-ulihi pagi kempundu e minggu da. Ras permenndu e bage nge nindu, nakku. Lanai kal tertatap aku, nakku. Denta. Uga kam beluh bage ban nindu nge, nakku, ngalo-ngalo kalimbubunta e. Lanai pagi aku reh Surbakti ndai. Minggu da. Keleng ateku. Bage nge nindu, anakku, anakku. Kaka tua. Gua nge ningku man anakta i. Lanai kal aku beluh kaka tua. Natap-natap permenta i ras kempunta i. Uli-uli pagi kempunta i nindu nge. Selamat jalan, Bang Tua. Kata kai nge si kubelasken man seninangku e, Bang Tua. Murah kal ate seninandu ndai, Bang Tua. Lenga tepatindu janji man seninandu ndai. Tah bulan 12 kal nari ku jate, ndadonindu man seninandu ndai, Bang Tua. Lanai tertimaindu, Bang Tua. Lanai pagi man ukurenndu. Kopiku adi ku Medan nindu, Bang Tua. Sehat bapa tengah itadingkenndu, Bang. Sehat seninangku itadingkenndu, sehat anakta si telu e, Bang. Selamat jalan, Bang Tua. Perpulungen si erceda ate, si hamati kami, kam kalimbubu kami Ginting mergana. Man kam agi kami Nande Aksel. Sengget kal kami i bas kelawesen senina kami, agi kami Bapa Aksel. La lit sakit. Piga-piga wari si lewat, ras denga kami ngerana-ngerana. Meriah usul cakap kami, bual kami, ras agi kami. Mekacar agi kami. E maka kami pe labo teh kami erbelas. Labo lit kai pe si kurang. Erkite-kiteken agi kami lawes labo bas keadaan sakit. Rempet. Jadi man kam agi kami Nande Aksel ras anak kami kerina. Kami kerina abangndu, seninandu, ikut erceda ate i bas kelawesen agi kami. Lanai gia rumah agi kami Bapa Aksel. Ras kita jenda arih-arih kita kerina, gua si mehulina. Ajar-ajari anak kami, anakta Aksel ras agina. Gelah kai bagi si sura-suraken agi kami Bapa Aksel ras agi kami Nande Aksel. Enda pagi seh bagi isuraken sue ras sura-sura anakta pe. Jadi endam akap kami, agi kami Nande Aksel ras anak-anakta. Sekali nari kami ikut erceda ate bas kelawesen senina kami, agi kami. Tuhanlah si mereken gegeh man kam ras man banta kerina keluarga. Enda me harapen kami, toto kami man Dibata, gelah sehat-sehat tadingken senina kami. Bujur ras mejuah-juah kerina. Katangku enda kata tambahen, tambahi senina kami. Perpulungen ceda ate, i bas dua wari si lewat, sengget kal kita i bas kelawesen jenda impal kami, Bapa Aksel Sembiring. Sebab la lit berita sakit si begi, tau-tauna lit bas grupta, tau-tauna nggo Dibata, tuhu sengget kal kita. Jadi bas selama enda pe, adi kunen ia impal enda, mekacar kal, ja pe kami jumpa bas gereja kai pe ia jelmana mekacar. Jadi lo pernah lit sidah kai pe lit pinakitna. Jadi, tapi enda enggo ka gua rencana Dibata. So si enda dekam la seh gelarna di umur dekam Dibata ngenca ngetehsa. Jadi si enda dekam bapa enda i bas sosok gundari kak ndu, di umur dekam seri denga nge umur kami. Jadi meriah memang bagi kataken si lebe ndai memang Permata pe mbarenda enggo kami standan. Mulai Permata nari enggo kami standan, jadi gundari pe jumpa ka bas gereja. Jadi tuhu-tuhu, dia enggo sosokna ia ceria jelmana. Jadi i bas kelawesen enda kam, adi siukuri secara doni, la kita ngasup. Gua maka banci terjadi bage ateta, sebab bapa enda, sosok bapa enda gundari sangat dibutuhkan keluarga. Sangat benar-benar dibutuhkan sosok enda. Jadi, jenda harus kita la kam erpengendes man Dibata, la kam ngasup. Ula kam ku jelma kam erpengendes, tapi tetaplah kam erpengendes ku Dibata. So adi ku jelma kam erpengendes, timbul kam kekecewaan, tapi ku Dibata la mungkin. Anggaplah enda labo me hukumen man kam, tapi enda cobaan. Sebab si bagenda rupa melala, deba kak ndu kitik denga pe anak enggo tadingen orang tua, kitik denga, enggo ka lawes orang tua duana, tapi anak-anak enda labo bene. Labo ia bene seh kang sekolahna. Jadi ula enda langsung putus asa. Enggo bagenda, ih, gua enggo bagenda. Memang adi kita sebagai manusia, adi la kita erpengendes, lanai kita ngasup ngalo-ngalo si bage rupa. Langsung kita, ih, gua nge bagenda. Kerina kita bage, la lit kita si megegeh si bagenda rupa. Tapi wari pudi wari, jenda maka kita, kai nge rencana Dibata si bas si enda kerina. Rencana Dibata man banta mehuli kerina, la si la mehuli. Jadi enca kuakap gegeh kam ertoto, ula kam sakit-sakit, janah pe teluna anak-anakta enda pe pagi seh kerna sekolahna. Ertoto kita, sitotoken keluarga gelah megegeh. Sebab si bage rupa di secara manusia, kuyakin labo kita sada pe ngasup. Adi la kita erpengendes man Dibata, Dibata ngenca temanta ngadu-ngadu. Adi ku jelma tek kita la ngasup. Adi di jelma da kam arah ngerana ngenca, tapi Dibata ketukna pusuh peratenndu da kam je kari turah memang i bas kecedan ate, terus kari turah ka kembalemen ate, sebab keleng kal ate Dibata ngen aku atendu. E maka, e ngenca ula kam sakit-sakit, toto kami pe anak-anak enda pagi teluna seh kerna sekolahna. Aku pe si barem ngenca ngerana, kata tambahen. Bujur.